Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno efo ni ar y pnawn dy Mercher yma. Ffion dwi a fi ydi swyddog hyrwyddo'r Gymraeg fel pwnc y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A'r coleg yn amlwg sydd wedi trefnu y sesiwn yma, y Gweminar yma pnawn yma, ar Astudio Cymraeg yn y Brifysgol. Nathon ni wneud hwn am y tro cyntaf llynedd ac oedden ni'n meddwl bod o'n syniad da i roi blas i chi fel myfyrwyr a dysgwyr blwyddyn 12 a 13 ar sut beth ydy Astudio Cymraeg yn y Brifysgol. A'r pobl gorau, wrth gwrs, i wneud hynny ydy y rhai sy'n astudio y Gymraeg yn y Brifysgol ar hyn o bryd. A dwi'n falch iawn o ddeud bod na lond llaw ohonyn nhw efo fi heddiw. Mae Deio yma o Brifysgol Caerdydd, mae Cara ac da ni'n gobeithio Elen o Brifysgol Abertawe, Elain o Brifysgol Aberystwyth, ac yn arwain y cyfwl mae Harry a Elen sy'n newydd raddio o Brifysgol yn Bangor a Prifysgolion a Prifysgol Caerdydd. Felly, Harry a Elen bydd yn gyfrifol am y sesiwn yma. Dwi jyst yn eich croesawu chi, a da ni yn mynd i gael cyfle i glywed profiadau y llysgenhadon ac Aled a Harry sydd bod yn gweithio fel interniaid efo ni ddoi at hynny ac eithon nhw egluro mwy am hynny yn nes ymlaen. Ond ia, yn amlwg, dwi'n cofio bod chi gyd yma heddiw yn cryn i feddwl yn gwneud Cymraeg lefel A ac eich meddwl am fynd ymlaen i studio'r Gymraeg yn y Brifysgol. Ac mi nath ambell un o'ch chi roed cwestiwn pan oedden ni ar y ffurflen gofrestru, ond go iawn, os oes gennych chi unrhyw gwestiwn, mae'r blwch sgwrs yn gorad. Cofiwch, da ni ddim yn gallu gweld chi na'ch clywed chi o ran ar y Gweminar ei hun, ond mi fydden ni'n gallu gweld unrhyw beth da chi eisiau roed yn y blwch sgwrs. So os gennych chi unrhyw gwestiwn, plis dorwch o fewn a mi nawn ni bigo fyny a wedyn gobeithio ceisio i atab o. Ar y cychwyn fel hyn, rhag ofn bod chi ddim yn gwybod yn barod, o ran y Gymraeg yn y coleg, mi ydyn ni'n rhedeg 2 gyfrif penodol. So mae yna gyfrif Twitter a mae'r cyfeiriad ar y sgrin at Cymraeg CCC, a wedyn yn fwy penodol eich yn fwy perthnasol i chi fel pobl ifanc, cyfrif Instagram hefyd, Insta Gymraeg, lle da ni'n sôn am beth a wneud yn benodol efo'r Gymraeg fel pwnc o ran adborth, o ran adnodda, o ran cymorth i chi, a bob math o bethau difyr a chyffroes eraill gobeithio. Ac yn amlwg fel coleg hefyd, mae holl gyfrifon dy ddyfodol di. Gobeithio bod chi yn dilyn nhw ar TikTok, Instagram a unrhyw beth arall da chi ar. Os awn ni ymlaen, dwi'n meddwl bod yna sleid jyst yn cyflwyno y coleg. Fel chi'n gweld, ffion dwi, a fi di'r swyddog hyrwyddo'r Gymraeg fel pwnc. Ac o ran dwi'n gobeithio bod chi wedi clywed erbyn hyn am y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Bod chi wedi cael cyflwyniad yn yr ysgol gan aelod o'n staff ni, neu wedi clywed pobl eraill amdano fo, bod gennych chi llysgenhadon ysgol yn eich ysgol chi. Ond y coleg ydy, da ni'n gorff, felly cwmni sy'n gweithio ar draws Cymru i gyd, ar draws y sector addysg uwch, sef prifysgolion, a'r sector ôl 16 addysg bellach. Felly colega lle, mwyn sicrhau a datblygu mwy o gyfleoedd astudio cyfrwng Cymraeg i chi fel dysgwyr, i chi fel fyddwch chi'n myfyrwyr a phrentisiaid hefyd yng Nghymru. A da ni'n neud hynny mewn sawl ffordd gwahanol. Mae'n gwaith ni'n eitha eang o ran cefnogi darlithwyr mewn colega a prifysgolion, fatha bod yna ddigon o darlithwyr i weithio ac i ddysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Da ni'n neud siŵr bod yna gyrsiau cyfrwng Cymraeg a bod yna modiwlau ar y cyrsiau hynny a bod yna ystod eang o modiwlau lle ac da ni newydd ddathlu'n 10 mlynedd, felly mae'r nifer o gyrsiau modiwlau wedi cynyddu ers i'r coleg gael ei sefydlu. Da ni hefyd yn cynnig cefnogaeth, da ni'n cynnig pethau fel tysysgrif sgiliau iaith mwyn i chi ddyreinio sgiliau iaith. Da ni'n cynnig cefnogaeth ariannol mewn ysgol yr Eisiau, ac mi ddoes Aled a Harry at hynny nes ymlaen o ran ysgol yr Eisiau. A da ni hefyd yn creu adnoddau, ac o ran yn swyddi, dwi'n gweithio'n agos iawn, fwy agos allan a lot yn y coleg efo ysgolion. So os da chi rei yn eich blwyddyn 13, bod chi wedi bod yn rei o'n sesiynau ar Elain ni, da ni yn creu sesiynau adolygu, a da ni'n creu adnoddau adolygu, bod chi wedi gweld yn y dosbarth ag eto. Mi gewch chi gyflwyniad byr iawn i rei o hynna wrth mynd ymlaen. Ac felly, dwi'n gweithio i drefnu digwyddiadau, gweithgareddau, i greu rhannu adnoddau. Dwi'n cydweithio'n agos iawn efo'r ysgolion, efo'r adrannau Cymraeg yn y Brifysgol, ac yn bennaf mwyn hyrwyddo'r Gymraeg fel pwnc lefel A a fel pwnc prifysgol. A yn lwcus iawn, dros y misoedd diwethaf, dwi wedi bod yn cael help i wneud hyn. So, dwi wedi bod efo 4 intern, so mae'n un yn bob un o'r adrannau Cymraeg. A mae Harry ydy'r intern ym Mhrifysgol Caerdydd ac Aled ydy'r intern ym Mhrifysgol Bangor. A mae'r ddau yn gorffen yn ei swyddi wythnos yma. A maen nhw wedi bod yn gyswllt i fi
ac yn cydweithio efo fi ar brosiectau. A dwi'n mynd i drosglwyddo gweddill y sesiwn wan i Harry a Galed ac yn gobeithio gynwch chi fwynhau a cofiwch gofynnwch os oes gennych chi unrhyw gwestiwn, cofiwch ofyn. Felly diolch yn fawr ac Aled a Harry, drosodd i chi. Hei pawb, diolch am ymuno dyn ni. Fel nath Fiona esbonio, fi ac Aled yw interniaid i'r Coleg Cymraeg ar hyn o bryd, a ni fydd yn arwain y Gweminar prynawn yma. Felly, ychydig amdana i, dwi o Gastell Nedd, dwi newydd graddio o Brifysgol Caerdydd, astudiais i gradd cyd-anrhydedd Cymraeg a Newyddiaduriaeth. Fy hoff beth am astudio'r Cymraeg oedd yr holl gyfleoedd dath da fe, cyfleoedd i weithio ac ennill arian, cyfleoedd i weithio i ennill brofiad, cyfleoedd i gwrdd â llwyth o bobl, felly roedd hi'n profiad a gradd wych i wneud o rhan cyfleoedd. A fy hoff modiwl Cymraeg oedd sosioieithyddiaeth. A newn ni sôn ychydig yn fwy amdano hoff fodiwlau ni a'r cymysgedd o fodiwlau sydd ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg nes ymlaen yn y webinar hwn. Helo, diolch chi am ymuno. Aled, dwi'n dod o Llanberis. Dwi reit wrth droed yr Wyddfa yn y gogledd yma. A nes i dreulio 3 blynedd yn astudio Cymraeg gyda Newyddiaduraeth ym Mhrifysgol Bangor. Dwi'n meddwl yn hoff beth i am astudio'r Gymraeg oedd yr amrywiaeth na sy'n rhan o'r pwnc. Doedd yr un diwrnod na'r un darn o waith, yr un peth a'r nesa na'r llall. Felly, a hynny'n cadw chi ar flaen eich traed ac yn cadw'r pwnc yn ddiddorol. A'n hoff fodiwl i oedd y datblygiad yr iaith. Ac fel o ti sôn, Harry, do'n ni drafod mymryn mwy ar yn hoff fodiwlau yn nes ymlaen yn y cyflwyniad yma, gobeithio. A felly, i sôn ychydig amdano y fath o waith ni wedi bod yn wneud dros y misoedd diwetha yw, teitling swydd i ddechrau yw interniaid hybu'r Gymraeg. So, dyn ni'n gweithio dy'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol a dy Prifysgolion Cymru i hybu a hyrwyddo'r Gymraeg ac i hybu astudio'r Cymraeg fel pwnc yn enwedig. Dyn ni wedi cydweithio gyda staff y coleg, staff prifysgolion, gyda myfyrwyr presennol a myfyrwyr dyn ni'n gobeithio bydd yn dod at y prifysgolion i astudio'r Gymraeg yn y dyfodol. A dyn ni'n darparu gwybodaeth am y manteision sydd yn dod gydag astudio'r Cymraeg. Felly, wrth darparu'r gwybodaeth, gwybodaeth yma i gyd, ni wedi bod yn cynnal sesiynau rhyngweithiol fel heno. Dyn ni wedi bod yn creu a darparu deunydd addysgiadol ar gyfer y cyfryngau cymdeithasol, ar yr Instagram, a'r Twitter, fel nath Fion sôn. Dyn ni wedi bod yn cynorthwyo gyda threfnu a cynnal digwyddiadau, a dyn ni wedi bod yn cynrychioli'r coleg, prifysgolion Cymru a'i gwaith mewn digwyddiadau fel yr Eisteddfod, diwrnodau agored, a'r sesiynau fel hwn fyd. Wrth draen sylw at astudio yr Gymraeg, mae posib astudio'r pwnc mewn 4 prifysgol yng Nghymru, Aberystwyth, ym Mangor, yn Abertawe ac yng Nghaerdydd. Dwi'n falch o gael dweud, dwi'n meddwl bod gennym ni gynrychiolaeth o'r 4 prifysgol yn ymuno efo ni yn y sesiwn hyn yma. Dwi'n meddwl mae Elen a Cara yn Mhrifysgol Abertawe, mae Elain yn Mhrifysgol Aberystwyth, mae Harry a Deio yn Mhrifysgol Caerdydd, a dwi'n wedi bod yn Mhrifysgol Bangor. Felly, dwi'n gobeithio erbyn diwedd y sesiwn yma, byddwch chi wedi cael rhyw flas ar brofiadau myfyrwyr yn y 4 prifysgol gwahanol. A yn sôn am brofiadau myfyrwyr, na i ddim oedi'n rhy hir ar y sleid yma, oherwydd gobeithio da ni'n cael clywed gan y fyfyrwyr presennol hwyrach ymlaen. Ond dyma jyst blas ar yr ymatebion da ni wedi cael gan fyfyrwyr yn y gorffennol sydd wedi astudio'r Gymraeg ar lefel prifysgol. Na i ddim oedi a darllen drwy nhw gyd, peidiwch â phoeni. Ond os dwi'n darllen ambell un o'r geiriau sy'n neidio allan, pethau fel cyfleoedd, cyfoes, cyfoethogi, dwi'n gobeithio bod hynna'n eiriau sydd yn
yn rhoi rhyw ddarlun i chi ar pa mor gyffroes a pa mor ddiddorol ydy astudio'r Gymraeg yn y Brifysgol. Ac hefyd, pa mor amrywiol ydy o. Mae'r Gymraeg yn bwnc sydd yn cynnig ystod eang o feisydd a thestynau i chi i astudio. Mae'n posib, wrth gwrs, mae'n posib astudio'r Gymraeg fel pwnc ar ben ei hun, ond mae posib hefyd astudio graddau sy'n fwy penodol eich. Ydych chi'n gweld yr hyn sy'n ar y sgrin chi ar hyn o bryd. Os gennych chi ddiddordeb mewn polisïau iaith neu mewn graddau mwy ymarferol o ran gweithle proffesiynol neu cysylltiadau cyhoeddus. Mae posib astudio graddau sy'n benodol yn yr meysydd yna, ond hefyd mae yna gyfle i chi fynd yn fwy creadigol eich ar ran ysgrifennu creadigol, yn fwy hanesyddol eich ar ran cwrs yr ieithoedd Celtaidd. Mae hein yn gyrsiau sy'n cael eu cynnig gan brifysgolion yma yng Nghymru. A mae'n bwysig hefyd nodi bod y brifysgolion yn cynnig cyrsiau llwybra iaith gyntaf neu llwybr ail iaith. A dwi'n meddwl yn y mwyafrif o'r prifysgolion hefyd bod y llwybra yna yn ymuno wedi blwyddyn neu ddwy a'ch bod chi wedyn yn dilyn yr un cwrs. Yn ogystal â hynny, mae posib dilyn graddau cyd-anrhydedd. Mae'n ambell un o'r llysgenhadon sy'n ymuno efo ni heddiw yn gwneud hyn, dwi'n siŵr, dwi wedi gwneud Cymraeg a newyddiaduraeth. Mae posib eich cadw ambell i ddrws yn gorad. Os nad ydych chi'n siŵr be'n union sy'ch chi'n hoffi wneud fel gyrfa ar ôl gadael y brifysgol, o'n i'n un o'r rheini cyn mynd i'r brifysgol yn sicr. Mae posib cyfuno'r Gymraeg a pwnc arall a gwneud gradd cyd-anrhydedd. Mae hein hefyd yn cyflwyno chi i lot o sgiliau gwahanol ac yn eich paratoi chi'n dda iawn ar gyfer gradd gyrfa mewn amrywiaeth o feysydd gwahanol. Angofiais i wedyn bod fi ar mute, sori. Os da ni'n mynd mlaen wedyn i sôn ychydig am pa fath o modiwlau sydd ar gael os ydych chi'n astudio'r Gymraeg fel pwnc. Fel ydych chi'n gallu gweld fan hyn, mae yna llwyth o modiwlau hollol wahanol, gallwch chi ddewis ohono. Felly mae natur y modiwlau yn gallu bod yn wahanol iawn. Fel mae'r sleid ma'n dangos, mae modiwlau hanesyddol, modiwlau creadigol, modiwlau mwy cymdeithasegol, felly mae lot na. Sa'n siŵr os mae pawb yn deall strwythur gradd a beth sy'n digwydd o ran dewis modiwlau, ond bydd gennych rhai modiwlau craidd, mae rhaid chi astudio, a wedyn bydd cyfle da chi i ddewis rhai modiwlau opsiynol hefyd. Sa'n siŵr os mae'r strwythur yn wahanol yn dibynnu ar pa gwrs ydych chi'n wneud, os ydych chi'n wneud cwrs cyd-anrhydedd. Felly, os ydych chi eisiau gwybod mwy amdano'r module breakdown, falle edrychwch ar gwefannau'r prifysgolion neu cysylltwch dy'r rheolwr y cwrs. Dy'r modiwlau yma i gyd, mae rhaid i ni pwysleisio, dim rhaid i chi astudio dim ond llenyddiaeth yr oesoedd canol, neu dim ond gramadeg a iaith. Mae llwyth o fodiwlau cyffroes a gwahanol i chi i ddewis o. A felly mynd nôl i'r cwbl o sleidiau diwetha, pryd nes i ac Aled sôn am beth oedd ein hoff modiwlau ni. Fy hoff modiwl Gymraeg fi oedd sosioieithyddiau, a oedd hwnna achos doedd y modiwl ddim wedi seilio yn gyfan gwbl ar yr iaith Gymraeg. Dysgon ni ychydig am Wlad y Basg, am Canada, ac felly roeddwn ni dim ond yn dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Roedd hwn yn dangos bod cyfle i chi trwy astudio'r Gymraeg, mae cyfle i chi dysgu am lot fwy na dim ond yr iaith Gymraeg, neu hanes yr iaith Gymraeg. Felly, Aled, hoffet ti sôn ychydig am dy hoff modiwl ti yn ystod gradd Cymraeg ti? Mae'n chydig yn anodd dewis un modiwl
benodol, dwi'n meddwl, fatha'n hoff modiwl. Nes i sôn ar gychwyn yn cyflwyniad ni, mae datblygiad yr iaith oedd yn hoff modiwl i. Nath hwnna roed rhyw gefndir hanesyddol a dealltwriaeth ar sut mae'r Gymraeg wedi cyrraedd lle mae hi mewn gwirionedd. Pa newidiadau sydd wedi digwydd ar hyd y canrifoedd, sut mae'r Gymraeg wedi datblygu o iaith ddim yn cael ei sgwennu ar bapur i fod yn rhywbeth sy'n iaith swyddogol cenedlaethol, iaith gyffrous fel yna lle. Mae rhyfedd dweud gwir, neu ganolbwyntio ar y modiwl cyntaf, ydych chi'n weld ar eich sleid chi, defnyddio'r Gymraeg. Mae hwn yn fodiwl nes i fynnau hefyd, a mae'n anodd disgrifio pam, oherwydd yn syml, ym Mhrifysgol Bangor, defnyddio'r Gymraeg a bwriad y modiwl yma oedd rhyw fath o fireinio a cryfhau eich sgiliau iaith chi. Wan, dydy ymarferion gramadeg neu ymarferion ieithyddol ddim yn swnio fatha'r pethau mwyaf diddorol na exciting i wneud, a doedden nhw ddim y pethau o'n i'n edrych ymlaen at wneud fwyaf ar forad ei hun. Ond dwi'n edrych ymlaen eich at y dyfodol a'r gobaith o fynd ymlaen, wrth gwrs, i gael swydd a dilyn gyrfa. Mae'r sgiliau o'n i'n i dysgu yn y modiwl defnyddio'r Gymraeg yn benodol. Sut i sgwennu mewn cyweiriau proffesiynol, sut i gyfathrebu'n glir mewn ffordd proffesiynol eto. Mae hynna sgiliau pwysig, a maen nhw'n sgiliau fydd yn ddefnyddiol iawn ar gyfer amrywiaeth eang o swyddi gwahanol hefyd. Mae unrhyw swydd mewn gwirionedd yng Nghymru erbyn hyn yn gofyn am sgiliau dwyieithog cry. Mae'r swyddi felly, oherwydd hynny, mae'r swyddi, mae y gradd yn y Gymraeg yn berthnasol iddyn nhw. Mae yna amrywiaeth eang ohonyn nhw. Mae'r Gymraeg yn benthyg i hun yn dda, ac yn eich paratoi chi yn dda ar gyfer amrywiaeth o yrfaoedd posib. Na i ddim darllen drwy rhain i gyd, ond dwi'n gobeithio bod rheina, jyst detholiad i rheina o'r meysydd mae posib mynd iddyn nhw ar ôl astudio'r Gymraeg. A da chi'n gweld yn gobeithio bod yna amrywiaeth eang ohonyn nhw ar y gael lle. Mae'r Gymraeg yn sicr yn bwnc sy'n cadw'r drws ar agor i nifer o'r faedd gwahanol, a mae posib mynd i amrywiaeth o gyfeiriadau o'i herwydd hi lle. Sori, anghofio sy'n bod i ar mute eto. Felly, ewn ni ymlaen nawr i ddarllen chydig o ddyfyniadau gan fyfyrwyr presennol a cyn-fyfyrwyr. So mae da ni dyfyniad gan rhywun o bob prifysgol, fel nath Elain dweud ar ddechrau'r Gweminar, dyn ni'n gobeithio cyfro pob prifysgol. Felly, yn gyntaf dyma dyfyniad gan Mae'n Iwerydd o Brifysgol Aberystwyth. Felly, dwi'n meddwl y peth apeliodd fwyaf i fi o ran dewis y cwrs yn y lle cyntaf oedd gwybod pa mor agored oedd dilyn cwrs gradd yn y Gymraeg, a bod â gradd yn y Gymraeg yn gadael fy opsiynau yn agored o ran swyddi a chyflogaeth wedi mi raddio. Felly mae hwn yn mynd yn dda dy beth mae Elen newydd bod yn sôn amdano, a mae Mae'n nawr yn cyflwynydd. Mae 2 sioe ar BBC Radio Cymru 2, felly mae hynny'n wych. A wedyn gan Buddig Roberts o Brifysgol Bangor. Braint oedd astudio ym Mangor yng nghwmni'r darlithwyr a hynod athrylithgar, y gair newydd i fi, a chroesawgar, a sicrhau deimlad o deulu clos yn yr adran ers y diwrnod cyntaf. Felly byddwch chi'n clywed hwn lot gan lot o fyfyrwyr a gyn-fyfyrwyr bod adrannau Cymraeg ym mhob brifysgol yng Nghaerdydd yn adrannau eitha fach a theuluol sydd yn helpu lot gyda teimlo'n cyfforddus a teimlo fel bod da chi rywun i siarad a fel bod chi'n cael digon o gefnogaeth a chymorth wrth astudio. A mae Buddig Roberts nawr wedi mynd ymlaen i wneud pethau creadigol iawn. Fi'n meddwl mae hi'n ysgrifenyddes ac artist freelance erbyn nawr. Ac felly Amber o Brifysgol Abertawe. Felly mae hi'n dweud, mae llawer o modiwlau ar gael gan gynnwys modiwlau llenyddol, hanesyddol a chreadigol.
Mae modiwlau ar gael sydd yn siwto pawb, bydde di'n cael dy addysgu gan ddarlithwyr sydd yn arbenigwyr yn ei meysydd. Oedd Amber yn intern gyda fi ac Aled, a mae nawr wedi mynd ymlaen i addysgu sut i fod yn athrawes Cymraeg. Ac felly'r un olaf, un o fy hoff bethau am ysgol y Gymraeg yng Nghaerdydd yw bod yna gymuned rili agos rhwng y staff a'r myfyrwyr. Os mae rhywbeth yn bod, mae wastad gyda chi rywun i fynd ato, mae'n rili cyfeillgar yma, mae cymaint o gysylltiadau a chyfleoedd i gael yng Nghaerdydd, mae'r ysgol yn wych gyda rhoi gwybod i ni am gymaint o swyddi a chymaint o gyfleoedd. Felly mae'r myfyrwyr yn gweud pethau eitha debyg o ran teimladau agos a chyfeillgar yn yr adrannau Gymraeg ac yn sôn am y cefnogaeth, y cyngor a'r cyfleoedd sydd yn dod gydag astudio Cymraeg yn y Brifysgol. Felly, yn sôn am glywed gan fyfyrwyr, ewn ni mlaen i sôn ychydig am y diwrnodau agored sydd yn dod lan. Mae'r rhain yn cyfle gwych i chi gallu siarad gyda mwy o fyfyrwyr, i gael blas o fywyd a diwrnod yn y brifysgolion yma. Felly, dy Prifysgol Caerdydd, mae'r diwrnodau agored yn gyd wedi bod y flwyddyn yma yn anffodus, ond os oes gyda chi diddordeb i glywed bach mwy neu ffindo mas mwy amdano'r Brifysgol, cysylltwch â nhw gyda'r cyfrif e-bost yma, cyfeiriad e-bost yma, cymraeg@caerdydd.ac.uk. A wedyn, gydag Aberystwyth, mae diwrnod agored ar-lein yn dod lan gyda nhw, a fyna mae link i'r wefan hefyd. A mae diwrnodau agored mewn person yn dod lan gyda Prifysgol Abertawe a Bangor mis yma. Felly, dyn nhw'n digwydd yn eitha fuan, felly brysiwch i sorto nhw mas os mae da chi diddordeb i fynd i weld y brifysgolion yma. O, ti'n sôn am brysio y fanna, dwi'n meddwl, efo un llygad ar y cloc, dwi'n awyddus iawn i gyrraedd a chlywed ei llysgenhadon ni cyn gyntaf a sy'n bosib. Ond mae yna ddau beth pwysig iawn dwi eisiau grybwyll efo chi cyn hynny, sef y peth cyntaf, eich bod chi'n cadw llygad am ysgoloriaethau yma posib gwneud cais amdanyn nhw. Yn gyntaf, rhai y Coleg Cymraeg, fe welwch chi ar y poster yna ar y sleid, mae'r brif ysgoloriaeth, sef 3,000 o bunna dros 2 blynedd achos astudiaethau. Mae honno'n cael ei chynnig i unrhyw un sy'n astudio dros 66% o'i cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. A mae'r dyddiad cau am geisiadau ar gyfer yr ysgoloriaeth yna yn cau ar yr 15 o mis Ionawr. Peidiwch â phoeni os nad ydych chi'n llwyddiannus mewn cais ar gyfer yr ysgoloriaeth honno, oherwydd chydig fisoedd wedyn mae posib gwneud cais am ysgoloriaeth cymhelliant, sef 1,500 o bunna dros 2 blynedd. Os ydych chi'n astudio 33% o'ch cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac yn gyffroes iawn, mae y Gymraeg fel pwnc yn gymwys ar gyfer yr ysgoloriaeth yma. Felly, gnewch yn siŵr eich bod chi yn cadw llygad am geisiadau ar gyfer yr ysgoloriaethau yma. Hefyd, gwiriwch os oes yna ysgoloriaethau penodol yn cael eu cynnig gan y prifysgolion ar adrannau gwahanol hefyd. Mae'n ambell un o'r adrannau yn cynnig cymorth ariannol i fyfyrwyr, ond i bod nhw'n gwneud cais am hynny. Felly mae'n sicr gwerth cadw llygad am yr rheini. Oherwydd mi fydd dyddiadau cau yn dod rownd y gongol, felly gnewch yn siŵr bod chi yn talu sylw i'r rheini. Yn ail, un peth dwi eisiau bwysleisio ydy, a chitha hefyd eich treu'ch sylw tuag at arholiadau lefel A neu AS. Eich bod chi'n manteisio ar rhai o'r adnoddau mae'r Coleg Cymraeg yn ei gynnig ar gyfer bod o gymorth wrth astudio ar gyfer yr arholiadau. Un adnodd dwi'n hoffi y fawr iawn ydy'r adnodd sesiynau ar led. Mae hein i'w cael ar borth adnoddau'r Coleg Cymraeg, neu os di'n haws gynnwch chi fynd i chwilio amdanyn nhw ar YouTube, maen nhw ar gael yn fanno hefyd. A mae hein yn sesiynau rhyw 3/4 awr gan arbenigwyr ar y maes yn
trafod y gwahanol agweddau ar y cyrsiau lefel A. Swn ni yn argymell unrhyw un i gael golwg ar rhain yn enwedig os ydych chi'n paratoi at arholiad. Maen nhw'n gyflwyniad neu'n ffordd ddifyr iawn o adolygu. Felly, ia, mae rheini ar gael ar YouTube neu drwy fynd i chwilio ar y porth. Felly den, sôn ychydig am adnoddau a stwff sydd da ni ar gael i chi. Rhaid hynny'ch sylw at ein cyfrif Instagram. Felly os ydych chi ddim yn barod, newch yn siŵr bod chi'n dilyn ni at Instagymraeg ac at dyfodol di hefyd. Mae'r Instagram yn eitha defnyddiol i ddilyn achos dyn ni'n sôn am digwyddiadau sydd yn dod lan, sydd yn gallu bod yn eitha handi i chi cael gwybod amdano. Dyn ni hefyd yn postio stwff hwyl, stwff fun, enghraifft yn ddiweddar. Wnaethon ni postio rhywbeth i wneud â Calan Gaeaf yn awgrymu gwisgoedd ffansi i chi i ymwneud â Cymru a'r Gymraeg. Hefyd mae fe'n ffordd da i chi i ddod yn gyfarwydd gyda rhai aelodau o staff y coleg, rhai aelodau o brifysgolion, llysgenhadon ac yn y blaen, a dechrau bod yn rhan o'r gymuned Gymraeg yn y brifysgol. A hefyd, dyn ni'n cynnig lot o gyngor a deunydd cefnogol i chi hefyd. A wedyn yn symud ymlaen, newch yn siŵr bod chi'n dilyn ein cyfrif Twitter hefyd, at Cymraeg CCC. Dyn ni'n postio'r un fath o bethau fan hyn fyd, sôn ychydig am ddigwyddiadau, dyn ni'n sôn am lwyddiannau cyn-fyfyrwyr a staff y coleg ac yn y blaen, a dyn ni'n postio cyngor a deunydd cefnogol hefyd. Mae nifer dilynwyr ein cyfrif wedi cynyddu o llai na 200 i dros 400 nawr ers adeg yma llynedd. Felly mae hwn yn wych achos mae'n dangos bod ni'n llwyddo gyda'n gwaith a'n ymdrechion i ddenu diddordeb. A wedyn fi'n meddwl y slaid nesaf yn dangos rhai cyfryngau cymdeithasol eraill dyn ni arno. Felly dyn ni ar Spotify, os ydych chi'n gwrando ar podcasts sy'n y students, mae myfyrwyr a aelodau'r coleg yn sôn am eu brofiadau yn astudio'r Gymraeg ac yn siarad yn fwy eang am pethau arall hefyd. Sori, mae Crempog Cath yn trial bod yn rhan o'r cyflwyniad. Yn yr podcast, dyn ni'n rhoi cyngor, wrth sôn am brofiadau ni fel myfyrwyr, a dyn ni'n sôn am gwybodaeth cyffredinol fyd. So mae'r podcast yma yn cael ei recordio a llwytho gan fyfyrwyr ei hun. Hefyd, mae da ni cyfrif ar YouTube, felly allwch chi subscribe i ni fyna os ydych chi moyn, a TikTok. Ac ar YouTube mae da ni llwyth o playlists, gan gynnwys playlist Astudio'r Gymraeg, lle mae sesiynau Q&A, mae fideos gan fyfyrwyr a darlithwyr yn sôn am adrannau'r Gymraeg a modiwlau a cyrsiau. A wedyn hefyd mae playlist arall lle mae sesiynau adolygu, a mae fideos yn dathlu mlwyddyn y coleg, a lot o bethau arall fyd. Mae hefyd, dyn ni'n sôn ychydig am yr ysgoloriaethau mewn un o'r playlist sydd yn eitha handi fi'n siŵr i chi. Dyn ni'n sôn am y porth adnoddau a lot o bethau. Felly mae'r YouTube yn sicr werth cael look arno. A hefyd, dyn ni'n cael gifts fyd i ddefnyddio ar Instagram ac yn y blaen. Os ydych chi'n chwilio am Coleg Gymraeg, bydd y gifts ma i gyd yn ddod lan. Felly, peidiwch oedi ddefnyddio nhw. A nawr te, mae fi a Aled fi'n siŵr wedi siarad digon. Felly, dyn ni'n mynd i holi'r llysgenhadon nawr. Gyda'r cwestiynau dych chi wedi dafo mewn i chi a cwestiynau myfyrwyr o'r blynyddoedd diwetha wedi hala mewn i ni hefyd. Felly, llysgenhadon, diolch i chi gyd am gytuno i fod yn rhan o'r sgwrs yma. Dyn ni'n gwerthfawrogi fe'n fawr iawn. Yn syml de,
Nod y sgwrs yw i rhoi flas ar y profiad o astudio Cymraeg yn y Brifysgol i ddarpar fyfyrwyr. Bydd rai o chi ym mlwyddyn 13 ac yng nghanol ni wedi gwneud eich dewisiadau, a bydd rai o chi ym mlwyddyn 12 ac yn dechrau nawr meddwl am y Brifysgol. Y gobaith ydy dangos pam bod astudio Cymraeg yn ddewis da, o ran y cyfleoedd sy'n bosibl ac o ran yr amrywiaeth sydd i'w gael wrth astudio'r pwnc. Yn amlwg mae'r llysgenhadon i gyd wedi astudio mewn adrannau a phrifysgolion gwahanol. Felly, dyn ni'n edrych ymlaen at sgwrsio a thrafod profiadau personol. Sgwrs ysgafn a naturiol bydd hwn gobeithio, mi fydda i ac Aled yn cadeirio ac yn holi cwestiynau pan fydd angen, ond dyn ni'n digon hapus i chi gofyn cwestiynau i'ch gilydd, llysgenhadon, a jyst cadw mor wir a chi'n gallu really wir ac onest. Ac i chi sy'n gwylio neu yn gwrando'n fyw, peidiwch oedi i ofyn cwestiynau fyd fel nath Fion dweud, bod dyn ni'n gobeithio bydd ni'n cyfro popeth. Felly i ddechrau dych chi llysgenhadon eisiau mynd ymlaen i cyflwyno chi'n? Yn i dechrau O, iawn. Ti fi gychwyn, ie. Heia, Elen, dwi yn astudio Cymraeg cyfryngau a chysylltiad cyhoeddus Brifysgol Abertawe. Dwi'n wreiddiol o Ynys Môn, ond bellach yn ymgartrefu yma yn Abertawe. Dwi'n gael bod yn eitha debyg i adra, achos dwi'n byw ochr y traeth yma nawr, a mae Ynys Môn llawn treitha, felly mae'n le braf i fyw. Dwi ar ymrhydedd mlwyddyn, dwi'n gwybod nes i sôn cynt, ac yn mwynhau'n fawr, felly, ie. Helo, yn enw i di Elain, a dwi hefyd yn wreiddiol o Ynys Môn, ond bellach yn astudio Cymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth, ac ar fy mlwyddyn ola hefyd. Helo, dwi o Gorllewin oedd yn cweit Ynys Môn, dwi o Pwllheli ym Mhenllyn. Dwi'n yn rhydydd flwyddyn yng Nghaerdydd yn astudio Cymraeg a gwleidyddiaeth ar y cyd. Helo, Cara i fi. Dwi'n wreiddiol o Sir Gaerfyrddin a bellach yn byw yn Abertawe ac yn astudio Cymraeg ym Mhrifysgol Abertawe yn fa ail blwyddyn. Diolch i chi gyd yn gyda am gytuno i gymryd rhan yn y sesiwn yma. Diolch hefyd am y cyflwyniad yna. Cwestiwn cyntaf eitha syml i chi gyd. Pam wnaethoch chi ddewis astudio y Gymraeg yn y Brifysgol? A hefyd, oedd yna ambell un o'n chi'n sôn bod chi'n gwneud gradd cyd anrhydedd neu gradd ar y cyd efo pwnc arall. Pam nathoch chi benderfynu wneud hynny a dwyn y Gymraeg i fewn fel gradd cyd anrhydedd? Sori, Elen, gai bigo arnoch chdi i ddechrau eto, sori. Ie, ffab. Felly dwi'n y Cymraeg a cyfryngau a chysylltiad cyhoeddus. Yn amlwg i fi, dwi wedi tyfu fyny fel mae'r Gymraeg bod o'n hwmpas i, a dwi wedi astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, ond gael, lefel A, a nes i fwynhau astudio Gymraeg yn fawr, ac oedd o'n ddiddordeb enfawr i fi. Felly, o'n i'n sicr yn gwybod bod fy mod i eisiau astudio Cymraeg, ond yn ystod lockdown wedyn, nes i cael mwy o ddiddordeb yn gwneud fel mwy bethau gyfryngol a ffilmio felly oedd hwnnw yn rhywbeth nes i benderfynu mynd ati i wneud cyd-anrhydedd felly. Ond dwi'n meddwl bod fy nghwrs fatha mae'n pletu fewn i gilydd yn dda. Yn amlwg rwy'n mwynhau'r elfennau Cymraeg, ysgrifennu, ac hefyd wedyn mae'r elfennau cyfryngol yn dod fewn, ac yn sicr dwi'n gallu fel rhoi fy ngallu ar waith mewn ffordd, ac dwi'n credu bod o'n gyfle gwych fel os di rwy'n yn ystyried astudio'r Gymraeg i ddysgu mwy yn bellach, fel oedd Harry'n sôn ynghynt, fel diom just yn fel siarad a gramadeg, mae yna fwy iddo fo, a dwi'n credu bod yr hyn ni'n dysgu, dwi'n dysgu yn sicr yn Abertawe ydy llawer o amrywiaeth o bethau, ac dwi'n credu bod hynny'n dda hefyd.
Gyda i ateb tebyg iawn i ddweud y gwir i Elen o ran, o'n i wastad yn mwynhau Cymraeg yn yr ysgol, ers ysgol gynradd i ddweud y gwir, a mae gen i lyfr bach yn dweud be ydych chi'n meddwl bod chi'n astudio yn y dyfodol, a Cymraeg o hwnnw, felly dwi wedi sticio iddi. A ia, y cyfleuodd ydych chi'n gael fyd, o ran, ydych chi'n dysgu am lenyddiaeth os ydych chi isio, ond ydych chi hefyd yn gallu dysgu, illa sydd wedi ysgrifennu'n broffesiynol, nes i wneud modiwl Cymraeg proffesiynol, ac bod yn gradd i ddim yn Gymraeg proffesiynol, o'n i'n cael wneud modiwl o fewn y cwrs yna lle. A mi oedd yn ystod hwnna, o'n i'n cael dysgu sut i ysgrifennu llythyr. Rhywbeth, ella sa rwy'n yn meddwl sy'n eitha syml, ond eto, mae yna gymaint yn mynd mewn iddo fo. Cofnodion cyfarfodydd, mae heini wan yn helpu fi fel rhan o'n swydd fel llywydd y Geltaidd yn Aberystwyth. A pethau bach fel yna sy'n just yn rhyw fath o adeiladu chi ac yn eich paratoi chi ar gyfer y byd gwaith. Dwi'n eitha tebyg. So, dwi'n Cymraeg gwleidyddiaeth. So, mae y rhannau Cymraeg yn amlwg yn Gymraeg. A dyn, o ran y gwleidyddiaeth, dwi'n gael ysgoliaeth Coleg Cymraeg, sy'n golygu bod yna 2 allan o 3 modiwl gwleidyddiaeth dwi'n astudio yn Gymraeg. A dwi'n gweld yn y modiwl Saesneg dwi'n astudio bod o'n wahanol iawn dod i brifysgol ac astudio yn Saesneg, o fel dwi wedi gwneud bod dim o'r ysgolfeithio hyd at coleg yn fawr yn Gymraeg. So, astudio Gymraeg yn ddewis eitha naturiol ydy. Eisiau Gaerdydd, fi'n cofio diwrnod y gorau i siarad bioleg a wedi siarad ysgol Gymraeg eitha, dwi'n meddwl pam siarad bioleg, yn diwedd Cymraeg yn amlwg iawn. Eisiau gwneud Cymraeg, bioleg a mathemateg, dwi'n meddwl, hanes yn lefel A. Ac sy'n Cymraeg di apelio lot mwy. Dwi'n eisiau pwnc sgafnach, ddim i gymryd byd ffwrdd o'r pwnc, ond mae o'n pwnc ddim bod am gymaint o waith, ond dwi'n meddwl bod o'n dod naturiol i nifer gan y bobl, sy'n haws, dwi'n meddwl, ymgymryd â'r gwaith, gan bod o'n dod naturiol fel siaradwyr Cymraeg. Dwi'n yn teimlo fel gymaint o fwrdwn ar y chi, chi'n gorfod wneud i'ch geithodau yma, chi'n gorfod wneud i'ch astudio ac allan, gan i fod yn rhywbeth, ella sy'ch chi'n wneud beth bynnag fel siaradwyr Cymraeg. So, just dewis allan naturiol, mynd i astudio Gymraeg, dwi'n beth ni o diddordeb yn efo. A mae'r rhannau gwleidyddiaeth yn ffitio fewn yn eitha handi efo'r modiwlau dwi'n wneud fyd, so gorau'r 2 fyd yn ffordd yma. Mae'r iaith Gymraeg erioed wedi bod yn rhan anatod ohona i. Dwi wedi siarad Cymraeg ers o'n i'n ifanc, a mae'n bwnc dwi a diddordeb mawr ynddo. Pryd dechreuais i yn y brifysgol, fe nes i ddechrau astudio gradd cyd-ynrydedd, Cymraeg ac hanes, ond fe nes i benderfynu erbyn ar ail semestr yn y flwyddyn cyntaf. Oedd y cyd-ynrydedd ddim i fi, oherwydd oedd fy ngalon i gyda'r iaith Gymraeg, gyda'r gradd Cymraeg yn hytrach na hanes, oherwydd bod yr modiwlau yn amlwg drwy gyfrwng y Saesneg a darlithoedd enfawr, ond gyda'r darlithoedd drwy gyfrwng Gymraeg a'r adran Gymraeg mor glos, mae pawb yn nabod ei gilydd yn dda iawn. Diolch yn fawr i chi gyd am yr atebion yna, atebion eitha amrhywiol ac hynod o ddifyr fyd. Felly diolch yn fawr. Ein cwestiwn nesaf yw pa elfennau o astudio'r Cymraeg ydych chi'n mwynhau fwyaf? Felly, os na darlithwyr neu dosbarthiadau, modiwlau, cyfleoedd, ffrindiau, beth bynnag. Beth yw eich hoff beth am astudio'r Cymraeg? Swn i'n dweud, bod yn ysgol eitha bach yn wedi gyda'r dydd, da ni'n un o'r ysgolion lleia. So fel os ydych chi yn ysgol, yn y brifysgol, brifysgol, a dyn colegau yn ysgolion o fewn hynna. Nid dyna di'r sefyllfa mewn Caerdydd. So ni di'r ysgol lleia fel pwnc. So ydych chi'n nabod pawb yn eitha sydyn, a ddim pawb yn nabod pawb. Sy'n beth da ni hun. Ydych chi'n nabod eich darlithwyr, os mae'n beth yn codi, ydych chi'n syth i pwy fynd at a lle gael gafod yn nhw. Hefyd ddim i fel bod pawb yn gwybod hanesion pawb, mae pawb yn nabod i gilydd, ond ddim yn pawb hefyd mewn dinas digon mawr gyda chi'n gwneud bynnag ydych chi eisiau yma. O ran darlithwyr hefyd, maen nhw'n adio at y cwrs, os gennych chi darlithydd da, mae'n ychwanegu at y modiwl yn bendant. A mae'r amrywiaeth o fodiwlau sy'n yna, gewch chi astudio o farddoniaeth roesoedd canol hyd at bolisi iaith a sbio'r dyfodol. So mae'n ystod mawr. Pan ni'n y coleg, do'n ni'n hoff iawn ar lenyddiaeth roesoedd canol.
A dyna pam di dewis modiwlau sydd mor bell i ffwrdd a phosib o ynwyddiaeth oesoedd canol. So mae'r opsiwn yna iddo chi pan chi'n gwneud gradd o beth ydych chi eisiau astudio yn ysgrifennu na beth sydd yn cael ei astudio fel rhan o'r fanyledd. A dwi'n meddwl bod hynna'n wir yn y brifysgolion eraill, dwi'n meddwl hefyd. Ie, dwi'n cytuno fo be nes i ddeud o ran fel cymdeithas bach, ond fel dwi'n credu, wel, mae'n siŵr bod Cara'n deall yn yn Abertawe, mae griw bach ohoni, ond ni'n griw rili agos. Dim just fel blwyddyn fel fi, ond mae pawb o bob blwyddyn 1, 2, 3 ac yn y blaen, da ni gyd yn dod yn ffrindiau, a mae hynny'n elfen rili braf mewn ffordd. Hefyd, mae'r darlithwyr yn ffantastig, oherwydd mae'n braf cael rhywun i adnabod chi ar lefel bersonol o ran chi'n ystyried nhw fatha mwy gyfeillgarwch rhwngthoch chi a'r darlithwyr o gymharu a fel pwnc arall lle mae yna gymaint fwy ohonoch chi mewn darlith. Felly nhw'n credu bod hynny'n sicr yn rhywbeth yr elfen dwi'n fwynhau hefyd, oherwydd mae'n rili braf cael gwybod, cael eich darlithwyr yn gwybod beth yw'ch cryfderau chi a mae'n helpu chi wedyn, a mae'n sicr mae darlithwyr Abertawe yn sicr wedi fy helpu'n mhrofiad i. A et y diwrnod gyntaf rili symud o Ynys Môn, mae'n eitha pell, a oedd y cael nhw i grysawu fi ac i jyst neud fi deimlo mor gytrefol yn hynod o braf hefyd, felly nath hwnna helpu'n mhrofiad i'n fawr. Dwi'n gytuno efo chdi fan'na. Sori. Dos di gynta. Sorry. So, fi'n cytuno beth y ti newydd dweud amdano Abertawe, yn amlwg mae pawb yn abod pawb. Dwi'n byw ar y funud gyda myfyrwyr o radd Cymraeg. Felly mae'r adran yn glos iawn. Mae tua grŵp bach o ni sy'n astudio Cymraeg yn fy mlwyddyn ni, ond dwi'n gweld bod lot o ddigwyddiadau Cymraeg hefyd, fel o ddigwyddiad ar y dechrau croeso Cymraeg, yn amlwg oedd Elen na, o'n i'n nabod Elen. A mae jyst pawb yn dod i nabod ei gilydd trwy'r digwyddiadau. Oedd digwyddiad dathlu Waldo Williams a digwyddiad gyda Megan Davies o'r BBX yn dod mewn i siarad â ni, felly mae amrywiaeth o gyfleoedd a na'n hoff beth i am astudio Cymraeg, achos ni lli astudio gramadeg a llenyddiaeth, a weithiau dwi ddim yn hoff o gramadeg, ond wrth i'r darlithydd gofyn, achos bod nhw ar lefel, maen nhw'n gallu gofyn i chi, achos maen nhw'n adnabod chi eitha da, maen nhw'n gallu gofyn i chi os chi'n deall y gwaith, a maen nhw yn trial helpu chi gorau maen nhw'n gallu. Felly dyna beth dwi'n gweld yn fuddiol. Ie, dwi'n cytuno efo chdi fan'na o ran fel efo'r darlithwyr hefyd, fel maen nhw'n nabod chi. A dwi'n cofio o'n i'n boots a gyda i ddarlithydd yna, a maen nhw'n cyfarch chi, maen nhw'n nabod chi o ran eich enw, lle da. Sydd yn lyflu i gymharu ella efo pobl eraill sydd yn gweld darlithydd a mynd, o ia, maen nhw'n darlithydd, ond ella ddim yn deud yn beth yn nhw. A mae'n rhyw deimlad neis, sôn am ddigwyddiadau, da ni hefyd yn Aberystwyth cael fel paned a choffi efo y darlithwyr a pobl eraill sydd yn astudio yn yr adran efo ni, ond hefyd da ni'n damgunio dolyg efo'r darlithwyr a gweddill myfyrwyr wsos ola ni, felly dechrau dwi'n meddwl, mae'n jyst rhyw deimlad rili neis o fewn yr adran, o hynna rili yn apelio, a dwi'n meddwl nes i sylwi, neu nath hynna gael ei amlygu'n eitha amlwg yn y diwrnod agored, a dyna sut nes i'n bersonol benderfynu pa brifysgol i fynd i ddim mewn ffordd. Dwi'n meddwl, ar ran balans, fe rhai fi ddweud rhywbeth neis am Brifysgol Bangor rwan. Mae rhai fi ategu bob dim da chi wedi dweud gwir. Mae'r un syniad yma o gymuned agos a o gyfeillgarwch, dweud gwir, efo yr aelodau staff yn wir am Brifysgol Bangor. Mae'r adran yn llawn arbenigwyr, a ydyn nhw ddim yn rhyw athrawon sych, maen nhw'n bobl sydd yn eich annog chi, yn eich cefnogi chi, a sydd eich croesawu chi hefyd. Mae'n swnio fel bod profiadau y pedwar ohonoch chi, deud gwir, yn weddol debyg o ran, ydych chi'n teimlo'n eitha cartrefol yn eich adran. O'n isio sôn, neu holi chi fymryn am, oeddech chdi'n sôn, Deio, bod chdi wedi eich osgoi ambell i fodiwl yn benodol. O'n eisiau gofyn i'r pedwar yn chi deud gwir, pa modiwlau nathoch chi fwynhau y fwyaf yn eich amser chi, neu ydych chi yn ei fwynhau fwyaf ar hyn o bryd?
Sori. Dwi eisiau mynd ymlaen i ddysgu ar ôl gorffen y cwrs, so fydda'n gwneud cwrs tar uwchradd mewn Gymraeg, dwi'n gwybod. So pethau dwi wedi fwynhau, beth fel caffa'r iaith, so dyn ni'n sbio sut mae bobl yn caffa'r iaith Gymraeg a ieithoedd eraill, so ni'n sbio ar o fabis tra nhw dal yn y fam hyd at oedolion yn dysgu ail iaith, a sy'n mynd effeithio ar y gymenydd, a sy'n mynd hynna'n effeithio ar gyfnewid ieithyddol a pethau gwyddonol, felly. Hefyd mae modiwls gen ar hyn o bryd, sef tafodiaeth neu tafodieitheg. Da ni'n sbio ar tafodieitheg gwahanol draws Cymru, so ni'n cymharu dydwch Cwm Tawe hefo ochrau Dinbych ar Hyl, okay. So hwnna'n ddiddorol iawn. So mae'n wahanol i'r hyn sy'n astudio, enwedig yn lefel A, lle dwi'n meddwl, heddwyn o lle meddwl nôl am. Diolch cweit mor sych, ond diolch mor undanog lle ti'n neud yr un peth flwyddyn fel flwyddyn. Mae'r modiwlau'n amrywiol, so mae gen ti ddewis fel blwyddyn o dwi wedi joio hyn, dwi ddim wedi joio hyn, so ti'n gallu newid mewn ffordd pa gwrs yma dy gwrs di'n ei ddilyn. Ond so pethau sosiaethyddol, hefyd gwleidyddol, so pethau polisi iaith, hwnna eitha difyr, sbio ar sut mae'r llywodraeth yn effeithio ar iaith Gymraeg o ran addysg a pholisia. So pethau fel llai dyda llenyddiaeth, sosiaethyddol. Felly dwi'n eitha gwahanol ac yn joio yr ochr lenyddiaeth. Nes i fwynhau'r modiwl beirdd a llenorion, wedyn barddoniaeth ddiweddar, a wedyn hefyd nes i fwynhau gweithdai ysgrifennu creadigol, a wan dwi'n yn rhedeg flwyddyn yn gwneud portffolio o waith ysgrifennu creadigol, a heini swn i'n dweud dwi wedi fwynhau fwyaf, ond fel oedd Deio yn ei ddeud, lle, da chi'n gallu teilwrach gradd chi beth da chi yn ei fwynhau yn y flwyddyn gyntaf, dwi'n gwybod lot o bobl ddim yn ymwybodol o hyn, ond dydy'r flwyddyn gyntaf ddim yn cyfri tuag at eich gradd chi, lle'n yr ail flwyddyn ar drydydd sydd yn cyfri. A wedyn yn y flwyddyn gyntaf ni'n teimlo bod fi'n cael bach o ramadeg, bach o lenyddiaeth, pethau gwahanol fel yna, Cymraeg proffesiynol, a wedyn o hynny wedyn erbyn yr ail flwyddyn ni'n gwybod be o'n i'n fwynhau, heri o'n i wedi cael rhyw fath o bigion o bob dim, lle. A wedyn, erbyn yr ail flwyddyn, a wedyn y flwyddyn ola, bod chi'n dewis beth chi rili yn fwynhau. Dwi wedi cael dewis, sgennau i ddim modiwl gorfodol yn y drydydd flwyddyn, a dwi wedi cael dewis wbath dwi eisiau, a dwi yn cael bwyntio ar barddoniaeth 3/4 canrif, llenyddiaeth 3/4 canrif, yr ysgrifennu creadigol, lle. Felly, mae'n rhywbeth neis bod chi'n gallu dewis fatha rhyw pick and mix o beth chi'n licio mewn ffordd mewn un gradd, lle, ynde? Ti'n mynd Cara ta siw? Certi gynta. Ie, sori. Dwi'n debyg i chdi, Elain, dwi'n mwynhau fel y barddoniaeth o falle, ond dwi wedi mwynhau llawer iawn o modiwlau fi, fod yn onest. Dwi yn mwynhau'r amrywiaeth, fatha chi'n dweud, y pick and mix. Felly, dwi yn mwynhau'r amrywiaeth, i fod yn onest. Ar y funud, dwi'n gwneud gwlad beirdd a storiwyr, a dwi yn mwynhau'r modiwl yna'n fawr. Lle mae'n ddiddorol i cael dysgu amdan waith beirdd a llenorion o wahanol oesoedd. Mae hwn wedi bod yn ddiddorol iawn. Dwi'n credu bod pethau fel hanes Cymru wedi bod yn gret hefyd, o ran dysgu am ddiwylliant Cymru. Felly, yn amlwg, mae'r amrywiaeth mewn ffordd yn neu chi dysgu fwy ac yn rhoi fwy amrywiaeth gwahanol i chi wneud. So bod o ddim yr un peth, fel chi ddim yn ffocysu ar un pethau, mae'n y gyfle i chi ehangu'ch sgiliau, a yn sicr dwi yn amlwg yn gwneud cyd-anrhydedd, a dwi o ran yr elfen ysgrifennu creadigol, dwi'n gwneud gwaith creu cynhyrchiad fel am y blatfform, a dwi'n cael sgwennu fel blogia, sgwennu darnau ysgrifenedig. Felly mae hwnna yn dod yn hyd hefyd. Felly, dwi'n mwynhau'r amrywiaeth, dwi'n meddwl. Ymlaen i chdi, Cara. So semester hyn, dwi yn astudio 3 modiwl, sef Cymraeg proffesiynol 2, hawliau yn y cyd-destun rhyngwladol a canu gwleidyddol. Felly mae amrywiaeth eang rhwng y 3 modiwl yna. A fy hoff un i y semester hyn yw canu gwleidyddol.
achos mae'n rhywbeth sydd o ddiddordeb i fi. Dwi newydd orffen ysgrifennu traethawd yn dod o ffeminyddiaeth yn y byd barddol. A wedyn y tasg olaf ar gyfer y modiwl na bydd ysgrifennu sgript a'i gyflwyno fe, sef arholiad llafar, felly mae'r asesiadau hefyd yn amrywio. Felly fe ddaeth Theo Maddox mewn i siarad yn ni ar ddechrau'r modiwl, i siarad dan ei gwaith hi, ei gwaith modern hi, ac yna ni mynd mlaen i edrych ar gwaith Gerard Lloyd Owen, Walter Williams ac yn y blaen a cymharu y byrdd modern i gymaru gyda'r oes cyn ni. Gwych eto amryw o atebion fyna. Diolch yn fawr i chi gyd am gyfrannu a rhoi bach o fewnwelediad i'r cwrs, i'r cyrsiau Gymraeg. Felly, ewn ni ymlaen i sôn ychydig am pethau tu fas i'r cwrs. Felly, pa fath o gyfleoedd ydych chi wedi gael hyd yn hyn trwy astudio Cymraeg? Felly, cyfleoedd allgyrsiol, cyfleoedd i fynd ar deithiau, cymdeithasu, felly cyfleoedd fel hwn i bod yn llysgenhad falle, cyfleoedd swyddi, pethau fel la. Pa fath o gyfleoedd i chi wedi cael? Dwi wedi cael amryw o gyfleoedd. Mae'n anodd cofal rhestr yn y gyd fod yn onest. Dwi'n credu bod y Gymraeg wedi fy helpu heb y sydd i'r Gymraeg, mae'n siŵr ni ddim yn cael y cyfleoedd. Yn amlwg rwy'n llysgenhad i'r Coleg Cymraeg, ond hefyd cael cyfleoedd yn lywydd ar y Gymdeithas Gymraeg yn Abertawe, sefydlu aelwyd Newydd Sbon yn Abertawe, aelwyd ar gyfer yr un, sy'n rhywbeth oedd i angen yn Abertawe, ac yn amlwg ni fel ffrindiau o'r criw Cymraeg sydd wedi sefydlu'r aelwyd, a mae hynny wedi bod yn gret. Felly mae gymaint gyfleoedd cymdeithasu o ran efo'r cymdeithas ac hefyd aelwyd ac ystadlen yr urdd. A yn amlwg dwi wedi cael llwyth o brofiadau fan'na, ond hefyd o ran yr profiadau allgyrsiol, fi wedi cael cyfleoedd i wneud interniaid efo Academi Hywel Teifi, so Academi Cymraeg y Brifysgol yn Abertawe, a felly ni'n gweithio dros yr haf fel intern, yn gwneud lot o waith marchnata a hyrwyddo'r Gymraeg mewn ffordd o bersbectif myfyrwraig. Felly mae'r cyfleoedd wedi bod yn ddiddiwedd a yn sicr mae o wedi wneud i fi garu Abertawe fwy mewn ffordd a cael dod i nabod gymaint o bobl o bob gwr o Gymru a thu hwnt, felly mae hynny'n gret hefyd. Fel ti'n dweud, Elen, mae yna gymaint o gyfleoedd ydych chi'n gallu gael. Un peth dwi wedi gallu gwneud ydy gweithio fel llysgenhad pwnc yn Aberystwyth. Felly ar ddiwrnod agored, dwi'n mynd â criwiau fel arfer y criwiau Cymraeg, ond dwi'n gorfod defnyddio bach o Saesneg weithiau lle. Ond mynd â nhw o gwmpas y campws, dangos yr adran, a just siarad am fy mhrofiadau i fel da ni'n neud heddiw mewn ffordd, lle, ynde. Hefyd, di cael y cyfle i fod yn lywydd y Geltaidd, felly y Gymdeithas Chwaraeon yn Aberystwyth. A mae yna gymaint o bethau yn dod fel rhan o hwnnw, fatha enghraifft, dwi'n ar ganol trefnu taith i Gaeredin i 179 ohonyn ni. A mae sgwennu e-byst a fel cadw cofnod o bob dim wedi bod yn help a dysgu hynna drwy wneud gradd yn y Gymraeg dwi wedi wneud, llynde. Felly digon o gyfleoedd i gael. Eitha tebyg yn Gaerdydd yn gynnu gymgym, sef fersiwn i'r Geltaidd mewn ffordd. Mae'n gymgym rhywun peth yn Abertawe. So ni ar y pwyllgor fo hwnna lle bendant o bod yn astudio Cymraeg di helpu fo hwnna. A dwi'n astudio Cymraeg ni hefyd yn gynrychiolydd pwnc o fewn yr undeb. A dyn o hynna wedyn dwi yn swyddog y Gymraeg yn y Brifysgol. Lle fi sy'n gyfrifol am holl fyfyrwyr Cymraeg, Brifysgol Gaerdydd. A fe ni arwain ymgyrch llwyddiannus llynedd i gael y swydd yma yn swydd llawn amser fel sy'n eisoes yn Aberystwyth, Abertawe a Bangor. Felly flwyddyn nesaf ni fel chelldeud bydd yna is-lywydd y Gymraeg llawn amser yn gweithio yn undeb Caerdydd. A gyda'r ymgyrch yna i gyd bron iawn di dod gan bobl sy'n astudio Cymraeg neu gradd cydynrhededd efo Gymraeg. So mae lot o weithiau myfyrwyr Cymraeg sy'n arwain newid a nid jyst ran
y gaeth Gymraeg mewn lot o newidiadau yn yr undeb, di dod gan fyfyrwyr ysgol Gymraeg. Hefyd yn gael dydd, da ni reit yn amlwg yn y brifddinas, yn lot o gyfleoedd yn codi o fanna. A mae'n handi gael cysylltiadau yn syth pobl ar BBC yr Esbydrec. Maen nhw'n sgwar canolog ddymol, rogsaf tren, os chi wedi gael dydd. Felly yn aml iawn mae yna gyfleoedd yn codi fanna bod o'n waith neu bod o'n gyfweliadau neu sylwadau, felly fel. So mae'n bendant, mae astudio Cymraeg yn agor gymaint o ddrysau. Weithiau, chi'n cael troi nhw lawr. Cos mae'n gymaint o bobl yn meddwl, pobl Cymraeg, neu gael nhw ysgol Cymraeg, so mae'n bendant agor ddrysau iddo chi. Mae nifer fawr o gyfleoedd drwy gyfrwng Gymraeg yn bendant, fel bod yn llysgenhad i'r Coleg Cymraeg, dwi'n llysgenhad i'r Brifysgol, dwi'n llysgenhad i'r Urdd, ysgrifenyddes i'r Gymgym yn Abertawe, felly mae amrywiaeth o gyfleoedd, a hyd yn oed i gymdeithasu fel mae Côr Cymraeg yn Abertawe, Côr Tawe, felly mae'n modd canu drwy gyfrwng Gymraeg a cymdeithasu drwy gyfrwng Gymraeg. Fel oedd Elen wedi gweud amdano'r aelwyd sy'n newydd gael ei sefydlu, felly mae nifer fawr o gyfleoedd i gymdeithasu drwy gyfrwng Gymraeg, yn enwedig oherwydd bod digwyddiadau o fewn yr adran hefyd yn rhoi hwb i gymdeithasu. Diolch chi am heina. Diolch chi eto am eich amser pnawn yma. Dwi'n meddwl hwn fydd yn cwestiwn ola ni, mae amser yn mynd yn drech na ni. Da chi'ch bedwar newydd ddisgrifio y profiadau lu da chi wedi gael yn eich amser yn y brifysgol. Felly, dwi'n meddwl, da chi'ch bedwar yn bobl eitha da i ateb y cwestiwn. Sgynnoch chi unrhyw gyngor i unrhyw un fysa allan gwylio'r sesiwn yma heddiw, ac ar fi'n allan mynd ati i wneud cais am brifysgol, neu mynd i chwilio am gwrs brifysgol, neu hyd yn oed mewn prifysgol yn barod, lle. Sgynnoch chi unrhyw gyngor iddyn nhw, sa chi'n hoffi rannu gyda fod yn academaidd neu hyd yn oed yn anacademaidd, os o well gyda chi? Swn i'n dweud beth mwyaf di paid a dweud na i bethau. So os mae'n rhywun yn cynnig unrhyw ddigwyddiad neu unrhyw gyfle, jyst cymryd ti'n mynd yn y brifysgol am 2 mlynedd lawr, amser yn mynd yn drech ar eich di. Dwi'n rhedeg flwyddyn a dwi'n sbio nôl, dwi'n swnio'n bellach nôl dechrau 2020 a dwi'n gorffan. So wastad mae'n gyfleoedd yn codi, paid a troi cyfleoedd i lawr. Hefyd, gnad o siopio, os ti'n mynd i fewn i brifysgol, paid a meddwl, oedd yn chwaer i nath ymrawd i brifysgol yma, nath mam a dad i yma, jyst meddylia allan pa brifysgol, pa ddinas neu dre allan sy'n ffitio chdi fel person. Mae bob un brifysgol wahanol. Dos i dynodau agorad, sbio beth sy'n na, sbio ar modiwlau. Mae'n jyst gnad o siopio, paid eisiau fel, fanna dwi eisiau mynd. So, cadw y gysau'r agor, paid a cael drysau'r hyd i'n. Sorry, Elain, ti'n mynd? Dos di. Yn sicr, paid a dyd na fel nes i ddweud, bachwch ar unrhyw gyfle chi'n gael, achos mae'r cyfleoedd yn cyd yn ddiwedd, ac yn sicr yn mynd i eich helpu chi. Yn sicr dwi'n cael gymaint o gyfleoedd sy'n bendant yn mynd i'ch helpu i yn pen draw o ran efo'r cwrs a hefyd yn allgyrsiol. Ac dwi'n credu fel beth chi angen gwneud ydy mynd efo'ch calon hefyd. Yn amlwg, nes i fynd o'n i eisiau mynd i Aberystwyth. Ban o'n i eisiau mynd, ond wedyn nes i gyrraedd Abertawe ac o'n i jyst yn teimlo mor gartrefol. Dwi'n gwybod beth oedd o'n deimlad mor braf, felly nes i fynd efo'n nghalon yn diwedd. Ydym fynd yn erbyn Aberystwyth na fydd, ond dwi'n falch nes i fynd efo'n nghalon. Siwrs yn gymryd yn fawr hefyd na Aberystwyth, ond felly dwi'n credu os chi'n mynd efo'ch calon, newch chi wneud yn iawn hefyd, a jyst bachwch ar unrhyw gyfle chi'n gael. Mae dewis prifysgol yn rhywbeth mor bersonol, oherwydd mae pobl yn gofyn i chi'n gyngor, ddylwn i ddod i Aber, ddylwn i ddod i Gaerdydd, Abertawe, Bangor. A yn amlwg, mae pob bynnag lle bynnag da chi'n mynd, da chi'n mynd mor angerddol dros lle da chi yn mynd, lle sy'n gwneud sens. Ond fel, mae rhaid i chi wneud y gwaith ymchwil na chi'n o ran mynd i ddwrnodau agored. Dyna sydd nes i benderfynu. Dyna'r peth pwysica dwi'n meddwl, fel gwneud eich gwaith ymchwil, peidio dilyn eich ffrindiau
dilyn eich trwydd eich hun, a fedrai'n bwysleisio pa mor sydyn mae'n mynd, oherwydd mae'n teimlo fatha ddoe o'n i'n y mlwyddyn gyntaf, a dwi'n methu coelio wan bod fi'n dechrau sgwennu'n rhythaw tir. Felly, na, gnewch y mwyaf o bob cyfle, a gwneud eich gwaith ymchwil. Fyddais i dynodau gored yn Brifysgol Abertawe. Fyddais i sawl gwaith er mwyn wneud yn siŵr fy mod i yn dewis y lle iawn yn y pen draw. Yn amlwg, dim ond yn byw tua awr i ffwrdd o Abertawe, ond mae popeth mor wahanol achos bod Abertawe'n ddinas, a wedyn chi wedi gweld y trath o'r Brifysgol, a wedyn i gymaru adre, mae fe'n rhywle cefn gwlad. Felly, dwi'n teimlo weithiau fel sy'n bod fi fel milltirodd i ffwrdd o adre, a bod yn bell iawn fel sy'n bod fy mod i'n wlad tramor i fod yn onest. Ond o ran dewis Brifysgol, mae fe'n barn bersonol ydych chi moyn, ydych chi eisiau byw'n agos i adre, neu a hefyd mae fe'n werth edrych ar y modiwlau sydd ar gael yn y brifysgolion oedden nhw'n siwto chi a beth i chi am astudio. Lot fawr o gyngor defnyddiol a difyr fyna gynnoch chi llysgenhadon. Diolch yn fawr iawn. Mae rhaid fi dweud fel rhywun sy'n newydd graddio, fi'n cytuno'n llwyr dy be chi lot yn gweud fyd amdano sut i wneud eich penderfyniad. Mae fe'n penderfyniad hollol bersonol, mae fe'n werth i chi edrych mewn i bob agwedd o'ch bywyd chi yn y brifysgol. Dych chi ddim jyst yn mynd na i joio, a dych chi ddim jyst yn mynd na i astudio. Chi'n mynd na i wneud popeth, i adeiladu bywyd ac i adeiladu perthnasau ac i adeiladu chi eich hun fyd. Felly mae fe'n penderfyniad mawr, ond penderfyniad cyffroes iawn. Ac fi'n meddwl ar y nod yna, bydd rhaid ni dod ar Gweminar at ei ddiwedd nawr, achos dyn ni wedi rhedeg ymlaen lot fwy na beth o'n i'n disgwyl. Felly, i chi sydd yn gwrando, cofiwch i ddilyn ni ar Instagram a Twitter, a edrych ar ein Facebook, YouTube a TikTok. Peidiwch oedi i cysylltu gydag un o ni neu gyda'ch prifysgolion potensial chi os mae da chi mwy o gwestiynau. A bydd recordiad o hwn yn mynd mas i chi gael gwylio fe nôl fyd os ydych chi eisiau. Felly, heblaw bod unrhyw un arall neu unrhyw beth arall i ddweud, gai jyst diolch eto i chi llysgenhadon am ddod ac am rhannu cymaint o wybodaeth a mewnwelediad defnyddiol hefyd. A diolch i chi sydd wedi bod y gwrando a wedi danfon y cwestiynau mewn i ni drafod. Felly, os yna unrhyw beth arall mae unrhyw un eisiau dweud, neu fi'n meddwl bod yna'n iawn yw e? Ia? Oce, fi'n cymryd bod popeth yn iawn da. Felly, newn ni gorffen y Gweminar hwn. Diolch yn fawr iawn i bawb eto, a gobeithio mae pawb wedi joio fyd. Felly, na ni. Diolch.